Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna pa sa teserye tayo itaalawas anapauwan. Narukop nga ayan. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan mo. Umaykan pari James, hinta pa agmerienda. Nakapaspas nagkamanan kadagiti tartaray maanam a radyo kas kada TV. At ngamin mga ayab kanyak nga agwiring pari Alan. Isa masapo lang malpas ko na gito Tapno saan ako nga ag-overtime minton pikat. Ay na pare, nagagit ka launay. Maparigat ti bagim, ano idardaras mo amin na trabaho? Nasken kami na makasapulak iti pagmatrikula na iti anak mi pare. Ken saan la areta? Adupay kami na iti babayadan mi. Hunay matan. Kalaat manan ngagsakit ti ulok. Oo. Agluluaman ng dagitamatan pare. Anya ti ko na ti doktor, hindi nagpakita ka. Kinapudno na. Sa anak pa yan pare. Anya? Ay na pare, ingkag pakitan iti doktor. Tapno masigod no anyaman dayta. Makitan to pare. Awan pa yung amin kwarta mausar. Pare ti panagpa-doktor ko. Ay na pare, di mo yalang-alang dayta abanag. Agpakuyog ka kini bakit mo. Tamapan ka agpa-check up. Kasano da ito yan lakay? Di kagsangit bakit? Dakkel ti kasi ti apo. Kasano nagtultuloy ako mapsut ti panagkitam? Kasano kami laangan kadagiti anak ta? Kas nakon, agtalag ta iti apo. Ipadas ta iti imbalakad ni doktor nga ramilag. Sapay ko mga rod. Kasan ako marit ti sakit dagiti matam. Sapay la ko mataging bagtumatlaang. Tapno makapagtrabaho kamatlaang iti kumpanyayo. Kumusta ti panagpakitam iti doktor anak ko? Anya nga iti kunana. Ininot matan ako mapsot ti panagkitak nanang. Kat siguro iti doktor. Gapo ka no dayta iti panakapwerpwersa iti matak. Gapo iti trabaho kas electrician. Anya? Kat anya nga rod nga iti kunana nga aramid amanak ko. Kung ati doktor, nagbakasyonak pa lang iti trabaho. Ken andarag iti vitamina nga enersita na. Maiso kanot ti tumarag. Ala, agtungpal ka iti imbaga ti doktor anak ko. Barang saanan nga agturtuloy ti panagkudrap ti panagkitam. Wala na. Kat agyaman ka na iti pamagbagayo. Dayta tinaala na itinakaro a kinagagat na nanang. Kasanumat ngamin. Dandani di na kaya ti agina na. Iso dayta. Nakaalan iti sakit na. Napasman Ay na anak ko, di ka kumamatag sa uwa iti kasta. Patib karam ka di ti pakinakam ti asawam. Ita akasapulan na ka anak ko. Pasensya kayo nanang. Mariribukan ak ngamin. Gapo ka dagiti mapaspasamak ita ka ni James nga asawa. Kas nakun. Anding ayam ti asawam. Gapo ta kasapulan na ka ita. Kasapulan na ti pamatagyo a pamilya na. Uwan nanang, namnamaan nyo dayta. Napatag kada kami ni James. Tatang, anya ka diti sapsapulan nyo. Itay kayo pa ilaeng nga agar-arikap di talamisaan. Kitkitaak nga ro tayo notebook ang nakalistaan na itinagurder itidanom anak ko. Awan samot tan dito Sapay umay dagasan ni Mang Paulo dahi dyan ton madamdama. Alla ni tatang, day taman o. Adda di tasangwanan nyo. Apay, di yo ka din makita? Anya? Iso aya dito Impagarap ko lakit din na danabati ang notebook dito Iso day tatang. Basaan nyo ngamin tinakasurat Ay na, JR. Kas kalagdadamo. Mabulbulsa kan day ta amam. Iso adinan makita day ta notebook. Sige, JR. Inkagrubatan. Ang mga numaladaw ka iti papanamo iti eskulaan. Wan tatang. Ngamusan kumamot akasta ti panagsasawam kini tatang nanang. Nakakasilang aruden. Kasta pa'y lang ti panagsauyo. Alakit din anak ko. Mapankan. Okay lang kanyak na dyan.
Di mo pagparikutan na iti abanag. Ay na, saan kan nga agbagkat, James Baraw? Da ka may latan di tao Sana balay, kabalan mi mag. Amang ano nakarkaro ako mudrap ti panagkitam, numapwirsa ka Mang Paolo. Ay na, day ta ka manin. Nakalinliday ka manin. Apay aya. Limami isang ti panakilangan ti asawa kanyak. Di na siguro maawatan ti sitwasyon ko. Nay, apay. Pagkunamat iti day ta. Basta, Mang Paolo. Mariknak analami isang ti panakilangan kanyak ni Melody nga asawak. Mala. Di mo pala panunutan day ta banag. Agpaimbag kakit day. Amangan no agparikotlaan ti asawam. Gaputawan ng trabaho. Kat na ito ilangan water refilling station ti pamastrakan yaw. Saan na nakas ide? Anak kalagatad ti maigaman na. Tsaka mo, Mang Paolo. Talaga masaksak tanak. Gapo ka na gito'y mapaspasamak. Bilibak matkan ka Melody friend. At dalat ta kwartam. Mauri awanin trabaho nila kay mo. Pagkunamat iti dayta. Wala. Gapot na at dalat ta pangilibrem kanyak dito restaurant. Kas ita, inawis nakmanin nga umay mangan. Kinapodno na nemya, dakkel ti parikot ko. Diyak kayatan ti agrigat pa Anya? Apay ko mga agrigat ka ngay. Idinto ta addamot lata negosyo yo. Nga uri awan trabaho nila kay mo. Panagkunakit umdasan day apagbiagyo. Saan nga agnanayon anapig sa tinegosyo, friend? Kasano no kumapsot, kat malugi. Ay na friend, kasano ko maamalugi. Kada kayo mo ilaang ti adda kasya ang negosyo na iji lugar yo. Iso nga rod akanayon nga ado ti order kada kayo. Saan ka di? Basta, mabuta nga kiti mabalin ang mapasama. Iso ang nakaikagdang akon. Ay nga ti kayat masawan. Panawam ka din ni James nga asawam. Gapo iti kasya akasasaad na. Saan mo iti kasta? Ngam kayat ko lang ang makasigurado asaan to maagrigat agiti anak mi. Iso ang mapanak agtrabaho di syudad. Anya, Kat, nagsarita kayo ka din kini James may papan iti day tabanag? Saan pa'y? Agpakada aktulatan kan kwa na intun siguradon nga damastrakak. Awan tumatan ti maramidan na. Gaputa siyak itan ti mapaturay. Anya? Melody, balasang ka Adto ti koleksyon itangal daw. Pasensya ka na. Napirdi nga mintay may sa amasyain. Isu baset tinadeliveran may. Hangam sana balay. Natarimaan matkit dain. Balasang ka. Inusar mi ti dadumaan na pastrakan itangal daw. Isumat nga minti ko na ni James. Kasta ka di Mang Paulo. O sige nga rod. Awan mo't lati maramida. Gaputa desisyonan na mo't latan dagita banag. Pasensya ka ba kayo? Masapol nga min a desisyon nag-adagos itay. Tapno saan na maladaw una lagi ti orders. Alawanan, kaslaawanan ti imbagak. Sige, inako ni Jesiled. Nakaluto akon. Mangan kayon tulatan kadagiti anak ta. Kayat kun ti agina na. Nabanugak anak kilabada ang nagmalmalam. Agyaman ak parehalan. May kaadagos itay inawagan ka. Kasano, tanagak ita ibagam nga daka dito'y bar. Anya ti aramidam dito'y, idinto tamaluman. Anya ka tatirumbang aramidag pare. Kasadya akong mapagsusurot na itar aramidag. Kapag ang mariribo ka na. Di ka mawatan pare. Anya ka diti kaya't mga asawan. At ka di parikot. Madamdaman to na pagsaritan to na itabanak. Paginom takit di. Tapno makalipatak iti oray apagbiit lahi. Anya? Good evening. Yun yung anak ko. Ha? Nabarbartag ka matan, tatang. Apay ngay anak bartag ka. Sige, sumrak kayon. Agyaman na kanak ko. Nagmayat gayam ti kastoy. Urekas ka sa no, malipatag ti parikot ko.
Saan na rin ba nga nagbartag ka, tatang? Amangan no kaungat na kantumanan ni nanang no makita na ka. Okay lang, anak ko. Nairuamak mo tal. Pasensyakan, yun is anak ko, ha? Sige, inako niti silid mi kaninanang mo. Mangan kayo kumapay, tatang. Okay, aklang, anak ko. O sige, inturbigatan ng mga anak. Mapanakon maturog. Lay, si kamagayam day ta naka-flashlight ang masabat ko, Alan Barok. Apay, sa dino tinagkapwam. Kwa. Naggapuak iti resto bar. Kadwak ni James agayem ko, nana? Anya, ni James nga anak ko. Pasensya kayo, nana. Nag-inom kami. Naimbag nga rod. Naloko'y kumatla nga agawitin. Anya, ang apay. Adda ka di parikot ti anak ko. No ti kasasaad na ita. Adda mo ti pamilya na amangan dingay kunkwana. Nang runa ni Melody nga asawa na. Jack masungbatan day tanana. Basta, nakitak analiday unay tigayem ko. Anya, ay sige nga rod barok tamapanak ije balayda. Kayat ko ang makasarita ti anak ko. Awan ni nanang, lola. Rimwar mat itay. Kahit ayan nga ruden ni tatang mo Yunis Apaok. Nakaturog ka din. Well, lola. Nakaturog. Apaman ang nakasangpet dito balay. Saan pa'y nga ruden anang rabi Di mi ammo. Nunangan itinaginuman daw no saan. Ay unay mo tan. Sa dino nga min ay tinapanan ni Melody. Jack ammo, lola. Bayan nyo. Padasak manan nga awagan iti cellphone na. Sige apok. Awagam ti inam taagawi din. Saan arumbang agpakpakarabi ijay ruar. E dento tawan kadwayo dito ibalayaw. Well, lola. Sige, in kayo kitaan ni tatang. Insimpami matkit din ka ni Manong JR ijay kamada. Saan amatin nag? Gaputan na irutan ti turog na. Kasta apok, diyo baybay-an ti amayo. Well, lola. Talaga adi mi baybayan ni tatang. Ipatpatag mi ngagkapsat. Nga uray kas jay ti kasasangaad na. Ay katuwa na apok. Katagyaman ak unay no kasta ti panirigan nyo. Malangarod, agawi dakpay. Awagan daklaeng no dakasapulan nyo. Well, lola. Katagyaman kami unay kada kayo. Nasayata sinmangpet kayo, nanang. Nabartak ni tatang ang nagawid. Makapasuron. Awan lang arudon mararamidan na. Agbartak pa'y laang. Di kay kumagungat, nanang. Ang mga nuwaddamot na dagsa na parikot ni tatang, iso ang nagbartak. Di mon ikalintaganday tamam. Awan kit di panunot na. Bagi na lang ti muna panunutan. Apay ngay mawag ka, friend. Arabiin, saan ka kadi ang makaturog? Iso nga inawagan na? Maumuma ako, Nemya. Kaya't kung ti pumanaw di ti balay. Di akon kabaalan ti makadan na ka ni James. Anya, apay nga min. Anya ka di ti inaramid na di mo nagustuhan. Basta, maumuma akon iti kasto yung sitwasyon mi. Awan lang arudan mararamidan na para kadag iti magastos iti balay. Agbartag pa'y laang. Maawatam ko mati asawa, Melody. Narigat ti pagdaldalanan na ita. Iso asi ka kumakit di ti kang runaan na amang papigsa iti pakinakam na. Adtoy tatang. Mangan kayo. Kan inlutuan kayo. Tapno ada igupan nyo asabaw. Kan makaginawa tirik nayo. Ayaman na kanak ko. Apay, kasta ti aramid ti pagulidanan nga ama, James? Melody, bakit? Pasensya ka lang ko man. Marigrigatan na kami ni ti kastoy a sitwasyon ko. Inutan ako mapsot ti panagkitag. Diakon maawat ti kastoy ang nagbanagak. Panagriknakat agmay sa akon. Adula, amin dagitang ibagbagam. Makauma ti kastoy abihag. Marigatan ako na yan.
Saan nga umdas ti malala tayo iti water refilling? Iso nakapagdesisyon akon. Inak manggad iti syudad, mayat kaman, wano saan. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Narukop nga ayat, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay,